Welkom baka na wi lespeki nyunsu na ini Sranan Tongo. Tide na freida 12 fu a mun augustus 2022. Mi e kari wan lespeki odi kon baka na ini nyunsu ini Sranan Tongo. Te wi e taki fu a jeugdbeleid na ini Sranan, dan a de prenspari taki un mu communiceren moro nanga den yonkuwan fu wi. A de prenspari taki tide na eigenlijk wan internationale dag di e vestig en aandacht na tapu den yonkuwan ini heri grontapu. A de prenspari taki te wi e taki fu communicatie, dan wi e taki fu wan open communicatie kon miti un pikin fu man ferstan fa un pikin e denki, fa un pikin e kenki prakseri nanga ensrefi nanga trawan di lontu en. A de prenspari owktu taki wi e gi unu den pikin fu wi a okasi fu man taki san den firi, taki fa den denki fu wan pisi tori. A de prenspari taki disi mu kon feni presi fu un kan bow wan moro bun band op nanga den pikin fu wi. Ma so owktu taki un begrijp den pikinso moro bun. Un sabi taki fosi a no ben de wan sani taki yu kan taki vrij nanga yu mama of tussen yu p'pa fu difrenti sani di e prei na ini yu libi. Yu ben abi sakafasi, ma yu ben abi moro, yu ben arki moro dan taki yu ben kan stel vraag of taki yu ben kan kenki prakseri fu wantu sani. A de prenspari taki now ini a ten disi un gi den pikin fu wi a okasi fu man sori densrefi suma na den. Ma so owktu ontdek fa a sidon na ini a libi. Yu kan gi den wantu richtlijnen, ma a de prenspari taki densrefi go ontdek suma na den èn fa fu go moro fara. Masra Goeie Cruden, en na jeugd- nanga kinderpsycholoog, en e tyari kon na fesi taki den yonkuwan fu wi abi behoefte fu taki moro furu san e sidon, san eigenlijk, san e kwinsi den ini a libi fu man go moro fara. A de prenspari taki bun furu fu den yonkuwan mu kon kisi a okasi disi fu man taki fa den firi èn san e kwinsi den fu den kan go moro fara. A de prenspari taki te wi e luku den yonkuwan dya na ini Sranan, a no soso a pisi fu a communicatie de prenspari, ma so owktu a seksuele voorlichting. A de prenspari taki den yonkuwan e kisi a okasi fu eigenlijk sori densrefi, taki owktu san den sabi fu seks, ma de prenspari owktu taki den ouders, den mama nanga papa e opo a doro fu a communicatie kan feni presi fu son sani no sa herhaal ensrefi moro na ini a toekomst, fu yonkuwan di e kisi pikin, ma so owktu taki yonkuwan bigin nanga seks tapu wan bun fruku libimarki. A de prenspari taki te yu taki nanga yu pikin, te yu de abi wan open communicatie, dan kande sani kan waka pikinso moro tra fasi. Efu yu gi yu pikin a okasi fu man leg uit san a e firi, san a e meki mee na skoro, èn san a e meki mee na ini a matikring fu en. A de prenspari taki efu a pisi open communicatie feni presi, dan wantu fu den problema di e ontstaan ini a libi makandra, den kan verminder te kande den a kan verdwijn so owktu. Ma a de prenspari taki yu taki moro furu nanga den pikin fu ferstan fa den e kenki prakseri nanga densrefi èn san sidon na tapu den ati. A pisi beleid tapu a gesontu aspect dya na ini Sranan, a mu kon kenki, ma so owktu a minister fu Volksgezondheid, masra Amar Ramadin, mu tyari kon na fesi san na precies a beleid san mus voer uit fu man sorgu taki a sector disi sa gro baka, ma so owktu taki den difrenti problema di e prei now na ini a sector, taki den los op. A no kan de so taki pikin e dede fu siki ede of sma e lasi libi fu di sani dresi no de of sani no de. A de prenspari taki a libi makandra sa abi vertrouwen baka na ini a gesontu sector. Fu dati ede dan a sa de prenspari taki granlanti, ma so owktu a minister fu a ministerie fu gesontu afersi kon presenteer san na den oplossingsplannen of oplossingsmodellen fu sorgu taki un kmopo uit ini a pisi ini san wi de now leki libi makandra. A de so taki minister Amar Ramadin tyari kon na fesi ini wan taki kon makandra taki abra tu wiki, efu taki abra tu wiki, a sa de so taki en sa presenti kon miti en bigi krutowsu fu kondre san na a oplossingsmodel fa fu redden a gesontu sector dya na ini Sranan, ma so owktu san na den stappen fu teki fu sorgu taki wan pisi decentralisatie ini a gezondheidszorg sa feni presi baka. Pe sma no abi fu lon go na spoedeisende hulp nomo fu go suku yepi, ma so owktu den tra RGD poli sa seti in baka of medische zending fu a bun wroko kan seti go moro fara. Te wi e taki Verkeersveiligheidsmaand, dan a de so taki a e bigin fanafu 15 fu a mun augustus te kon miti 15 fu a mun september. A de so taki meestal te boskopu e miti a libimakandra taki ini na mun disi of ini na ten disi, dan moro sma e lasi libi na ini na verkeer. Ma te nanga so fara Masra Geesius, en na amrabasi fu Korps Suriname Verkeersvrijwilligers, tyari kon na fesi taki a pisi tori disi no de tru. A de so dati sma mu gedraag den moro bun na ini na verkeer. Te wi e taki fu Verkeersveiligheidsmaand, a no mu de so taki soso ini na Verkeersveiligheidsmaand sma mus gedraag den, ma ini na heri yari a de prenspari taki sma hori densrefi na den verkeersregels. A de prenspari taki te yu o teki prati na tapu lanti dan, taki yu hori yusrefi na den verkeersregels, èn dati yu e sori taki yu abi wan pikinso verkeersfatsoen. A de prenspari ook tu taki den sma di kon kisi siki, di kon kisi wan bepaalde handicap fu di den ben de ini wan verkeersongeval, taki densrefi sa bundel densrefi, sa registreer densrefi, taki te a de so fara, taki granlanti mu gi yu wan bepaalde assistentie, taki granlanti sabi taki yu de ini a sistema fu KSV, pe densrefi kan yepi begeleid yu fu kisi datra yepi of tra sortu yepi. Bika a no ala sma e lasi libi na ini na verkeer. Son sma e kon kisi wan bepaalde handicap, kande den no wani broko moro, of wan lo sortu sani e feni presi pe den kisi mankeri. Èn a de prenspari taki a grupu disi e kisi a juiste begeleiding, ma de prenspari ook tu taki den registreer densrefi èn meki kondre sabi taki den de, èn taki den fanowdu yepi. A de prenspari ook tu taki den yonkuwan, un no sa fergiti den ini a proces disi. Dati na san Masra Geesius e tyari kon na fesi, taki densrefi sa teki prati na ini a Verkeersveiligheidsmaand. A de prenspari ook tu taki efu un luku a pisi fu a verkeersveiligheid, dati a pisi fu un eigi gedrag mus go kenki. A de prenspari taki safsafri nanga den yari di e psa, dan a de so taki KSV e kon nanga difrenti video fu informeer a libimakandra fa fu go om na ini na verkeer. Tapu munde 15 fu a mun augustus, dan a de so taki a Verkeersveiligheidsmaand, a kick-off sa bigin fu nanga minister Kenneth Amoksi, pe ensrefi sa gi wantu regels aan, ma sa gi ook tu aan san na a beleid tapu na gebied fu verkeer. Èn te nanga so fara a de prenspari taki un tan luku den pikin fu wi di e teki prati na ini a verkeer, ma so ook tu den bigiwan, taki un e rei wan pikinso moro voorzichtig èn hori rekening nanga makandra na tapu lanti dan. A Nationale Reparatiecommissie di de ondro Masra Armand Zunder de bezig e bereid en voor na tapu a komst fu wan commissie di e kmopo fu wetimankondre tapu 13 augustus. A de prenspari taki a grupu disi sa kisi a informatie fu difrenti ondersuku di du dya, ma so ook tu a pisi historia sanede a de prenspari taki Sranan kisi herstelbetaling fu a slavernij, a katibo verleden. A de prenspari taki efu un luku a verleden di Sranan abi nanga katibo nanga wetimankondre, dan de prenspari taki den bakapikin fu den katibosma, taki den kisi a pisi ontwikkeling, eigenlijk a pisi steun fu ontwikkel densrefi tapu wan moro hei fasi. Masra Zunder e tyari kon na fesi taki a moni di kande Sranan sa kisi na 10 miljard euro of 10 miljard dala fu ontwikkel unsrefi leki Afrikan Srananman go moro fara. A de prenspari taki a pisi herstelbetaling mu sorgu taki Sranan, taki den Afro-Srananman e ontwikkel, e poti, meki proyekti of ontwikkel proyekti, ma so ook tu ontwikkel, te wi e taki fu ontwikkeling, un no e taki wan fu proyekti, ma wi e taki ook tu fu skoro, a skoro aspect, wi e taki ook tu fu a gesontu aspect, ma ook tu tra difrenti proyekti di mu kon vooruit fu tyari a grupu disi kon moro na fesi, ma so ook tu los den difrenti problema op di e prei na ini a grupu. Un sabi kaba taki den afgelopen wiki, dan a de so taki wan uitbraak de fu diarree nanga braken di now e fadon ondro a rotavirus. A de so taki a ministerie fu Gesontu Afersi tyari kon na fesi taki fu di now a virus e prei wan rol. A de so taki den RGD-kantoro na Limesgracht nanga Latour sa opo fanafu 7 yuru neti te kon miti 12 yuru na neti. A de prenspari taki efu yu sabi taki yu abi pikin di siki èn di fanowdu datra yepi, taki yu kan go na den tu dati RGD poli, pe datra sa yepi yu nanga yu pikin. A de so taki yu no abi fu pai drempelkosten. Te yu go fu yepi, fu feni yepi gi yu pikin, den RGD poli disi sa yepi yu fanafu 7 yuru na neti te kon miti 12 yuru na neti. A de prenspari taki efu yu now kba yu sabi taki yu pikin e abi last fu diarree nanga braken, taki yu bigin gebruik a dresi di den kari ORS, dati yu kan bai na den difrenti apotheek, sa kan yepi yu pikin so wan pikinso kba na ini a proces fu diarree nanga braken. Meki kontakti owktu nanga yu oso datra efu yu fanowdu tra yepi fu voorkom taki yu pikin kan lasi libi of wan bigisma di de na yu mindri kan lasi libi. A de prenspari taki solanga yu merk op taki yu pikin abi koorts, noso braken, noso diarree, taki yu gi yu pikin bun furu watra fu dringi, fu a pikin disi no sa droog uit. So owktu of dan gebruik a dresi di den kari ORS. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun, un de voorzichtig te un o teki prati na tapu lanti dan. Bika a de sari taki efu un yere taki yongu sma lasi den libi na ini a verkeer. Meki a de so taki yu gebruik yu ferstan te yu o teki prati na tapu lanti dan. Èn te kon miti munde neti baka.